Gabe ma jala horas di hamu raja i tulang nami Gultom. Suang songon i ma di bona ni ari nami raja i Gultom dohot di hulahula na marhahamaranggi raja i Gultom. Tulang na burju dohot songon i nang di angka nantulang nami. Hami angka beremuna mansai las roha nami di sude angka pambahenanmu angka na uli na denggan i. Naung singkop dipasahat hamu i ma hombar tu adat na pinungka ni ompunta sijoljolo tubu i, di parsaurmatuaon ni i ma dainang na huhaholongi hami Ompu Sanggam boru on. Nunga singkop be raja nami dipasahat hamu taringot ulos dohot boras sipir ni tondi naung pinasahatmu. Mansai las roha nami raja nami diboan hamu parbue pir songon singkat ni eme na marlundu. Anggiat ma tutu lundu panggabean, lundu parhorasan di hami saluhutna. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna. Lujuluju ma di hita angka pansamotan. Songon i ma diboan hamu na tulang, i ma ulos na ganjang dohot ulos na hapal sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhanta tutu marhite tangiangmu tulang. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Angka siganjang umur ma hami saluhutna marhite angka tangiangmu tu Amanta Debata. Dipasaut ma hami saluhutna i ma sitorop pinompar dohot angka siganjang umur. Anggiat marhite ulaonta on tulang na burju, mambahen las ni roha ma on di hita, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua. Ndang sundat pudun ia so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum patupaon nami raja nami, ala sibahenon nami na so sadia. Di las ni roha nami di naung singkop dipasahat hamu adat parsaurmatuaon ni dainang, ro ma hami mandapothon hamu raja nami. Tung holan simanjujung marsomba pe raja nami, laho manombahon i ma las ni roha nami di hamu. Las ma roha ni raja i. Asa sititi ma siombahon, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi husombahon hami tu raja i, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasu. Di hamu parmusik nami, naeng ro ma hami manombanomba raja i tulang nami dohot angka nantulang nami. Baen damang ma jo na hombar tusi. Horas ma tulang. Horas ma amangboru. Andorang so hupasahat hami hata pasupasu boras pir, mangido hami dohot hormat, lehon hamu jo tingki tu hami 7 menit. Gabe ma tulang. Mauliate. On ma boras pir tu boru nami Gultom, boru Gultom nami Gultom, boru Gultom. Boru Gultom. Di punguanta, mauliate ma nang di Tuhan. Di siala pantuan ni iolokkon. Molo ahu mandokkon, songon hata na umpasa i do. Balga do inna tiang ni sopo, tuang ni rupa, ruma, balga do tiang ni sopo. Ima tutu. Gabe do. Ima dokkon. Molo hami mandok mangido tu Tuhan i, sai gabe ma hamu angka na poso. Ima tutu tulang. Balintang ma pagabe na di na botaboan. Arimu do di angka laengku, di angka na marhahamaranggi, asal ma denggan hamu marsipaolooloan. Ima tutu. Sahat ma solu, pasahat tu bontean. Nunga ro hami tulangmu di tingki on di partuat ni ibotongkon. Dipatau Tuhanta ma di hita di gabean songon i ma parhorasan. Ima tutu. Ba denggan do ba. Masihol do ba bege suara ni nantulang niba. Ba ma nantulang. Ba ma nantulang na burju. Jadi hami tulangmuna sian Jalan Narumonda Bawah. Olo, betul. 146. Olo, olo. Depan rumah makan Silindung. Asa tangkas tanda hamu. Olo. Mulak hamu on jolo sudah hamu sian Jannang. Gabe, gabe nantulang. Holan di tingki songon on hita pajumpang. Asa gabe boi ma. Olo, olo nantulang. Ingkon tangkas do hamu, ingkon tangkas do tandaonmuna hami. Olo, olo. Hea do hape huingot amangboru na hinan ro tu jabu. Sai huingot-ingot ma dung. Ba anggo i do sai libu i do tulangna. Olo. Anggo Ompu Sangkandoli do. Amang ngolu be hape tulangku Ompu Sonar inna. Oh, i do hape i. Mulak halak on sian jabu na tarseni. Ningku adong sian Dolok Songo. Amang ngolu be tulangku Ompu Sonar inna. Oh, i do hape i na rohangku sai huingot-ingot ma. Jadi hamu pe ingkon tandaonmu do tangkas hami da. Oh, tanda hami do tulang. Sian mulai Ompu Raja Itam sahat tu ima Ompu Sonar nangkining na ihatahon nantulang. Ba tangkas do huboto hami da. Sian Huta Saba ma anggo asal ni angka tulang nami. Iya, ba i do da. Holan hami do tong na adong di Siantar on. Gabe ma nantulang. Nga huingot hami nantulang di jolo ni rumah makan Silindung Narumonda. Pos ro nantulang, ro be hami. Ia ala nantoari do ro tu jabu. I Toba do sude angka tulangmuna dohot i Medan. Ndang sanga be manjou i, apalagi kebetulan alani situasi on. Gabe ma. Jadi holan hami na i Siantar on ma na ro on. Ba tung las ma rohamuna, ia tung so piga pe hami, naung sude ma hami sonda. Jadi marharoroan sian Jahowa do angka pasupasu, jala ndang mardongan angka ngaluton dibaen. Jadi ai tong hamu ma pasupasu ni Jahowa, apalagi sadari on mangahut tua hamu sian angka natuatua. Jadi mardame sonang ma hamu mangaithon i di bagasan jabumuna annon, unang adong na marungutungut, asa gabe dapot hamuna sude pasupasu i. Asa pe di tangkuhukmuna angka pasupasu i da, i ma sidohonon ni nantulang. Songon i ma hata sian au. Jadi mauliate ma amangboru, apala sitombuk bulung-bulung mangkatahon angka tona, manambai nang sian hami, songon on do tona sian hami tulangmu. Gabe ma tulang. Di tingki adong dok ni roha na tabo martulang. Molo aut silas ni roha, olo do lupa mangingot tulang. Ndang, ndang, ndang tulang. Ai di bona pasogit do Ompu Sianti. Boi do sungkunonmu. Na tambar i martambar do tu jabuna da. Artina, na hudok. Jadi ndang na lupa hami martulang. Jadi mauliate. Ala ni las ni roha i do di portibi on, olo lupa manjou tulang dohot bona tulang dohot amangboru dohot ompung. Ala kesibukan dohot las ni roha. Olo tulang. Alai molo malungun roha, niingot ma tu Tuhan, niingot ma tulang dohot bona tulang. Olo tulang, olo. Poda sian hami. Manambai na nidok ni inong do. Adong do tona inang boru di tingki ngoluna. Gabe ma tulang. Atau tulang ma. So tung marlumba-lumba hamu ma mambaen angka na denggan. Tinggalhon hamu angka na roa i. Asa ro pasupasu. Gabe ma tulang. Unang di tingki padompak tu tulang dohot bona tulang dohot sude dohot bona tulang i las roha manjalo pasupasu i. Tong ma tong tubu i di partondionmuna ate. Olo tulang. Jala ingot hamuna. Unang pola dison. Gabe ma tulang. I ma taringot tu angka poda na sipasahaton nami ate. Olo tulang. Songon na nidok ni natuatua. Songon i do di angka sioloi poda, molo bolus di angka na hurang, mangingot angka na denggan ro do pasupasu. Olo tulang. Manang ise na mangihuthon hata na tumimbul i, na dapot parlinggoman dohot parbornginan di na so hatudosan i. I ma nidok parpsalmen, Psalmen 91 ayat 1. Ingot ma hamu da. Olo tulang. Jadi molo ate, tarsingot tu ulos. Ala haroro nami dison tolu. Tulang dohot hulahula, tulang bona ni ari dohot na sada nangkaningan. Hulahula na, hulahula na samaranggi. Songon on, tarsingot tu balga ni ulos dohot godangna. Molo sian tulang, 15 lembar. 15 lembar. Sian tulang. Sian bona ni ari, lima lembar. Dohot hulahula na samaranggi, i ma si 15 i. Asa botoon ni amangboru pani. Ulos i. Olo, olo. 20 ma sude. Alai parjolo ma jo sian tulang. Las i ma sian hulahula na. Olo. Jadi hapeahanna si 15 on. Opat boru, dua baoa. Oke. Onom. Olo, tulang. Pahompu sian anak, pahompu sian boru, ualu. Ualu, ualu. Nono. Parwakilan parsadaan, sia. Dos di rohamuna, roha maranggi, 10. Songon i ma tulang, na husagi be nian. Olo ate, di hamu parmusik nami. Ro nama hami pasahathon ulos tu angka amangboru nami saluhut sudena, baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, gabe tulang. Ala naung sae sian tulang. Olo tulang. Manguduti bona ni ari nama. Gabe, asa singkop ate tulang. Jadi lima lembar. Lima lembar. Asa sae lima lembar on. Parsadaan ma i sian anak, parsadaan sian boru dua. Gabe tulang. Parsadaan sian pahompu sian anak, pahompu sian baoa, gabe opat. Gabe ma. Parsadaan ma muse tu nono, lima. Gabe. Songon i ma parsadaan na lima i. Gabe, gabe tulang. Jadi mauliate. Jadi hamu ma pasahat hamu na molo si, na lima i, ise pasahathon? Ame. Ro do, sikat do. Jadi sada ma tu anak, sada tu boru, sada tu pahompu sian anak, sada tu pahompu sian boru, sada tu nono. Songon i ma pardalan ni ulos naeng pasahaton ni tulangta. Nah, jadi ada dia bilang, bro. Jadi ma asa marsiantusan. Masuk ma parjolo non anak, Bapak Sanggam ma parjolo. Masuk ma muse boru. Baru mangihut ma pahompu sian anak, mangihut ma pahompu sian boru, sada ma non muse tu nono. Nga pe amangboru. Nga, gabe. Mauliate ma, dia parmusik nami. Nga. Boru non. Pasahat ulos ma hami sian bona ni ari, manurung ma, manurung. Nga, manurung ma, nga. Ise. Mauliate ma amangboru. Gabe ma tulang. Singkop hupasahat hami ulos tu hamuna. Anggo balga ni ulos i, bolakna dohot ganjang ni rambuna, tung las do rohanta marnida, alai holan on. Anggo i ala tradisi di hita di amangboru, na palas dalu dohot tondi marhite i, martangiang hami tulangmu dohot bona ni ari, di saluhut sude angka hami, pos rohamuna, unang bereng hamu dilehon ulos i, alai bereng hamuna ma sian hasadaon di tangiangta. Gabe. Songon i ma tujuan balik na margabe tu mundalu sitadoan. Arinta do gabe na marhulahula, boru na martulang dohot na marbebere, molo hita marsipaolooloan. Gabe tulang, gabe. Songon i do nang hamu tarlumobi, tetap ma hamu marsipaolooloan tu dolok toruan asa unang gabe mago angka tona ni tulang i. Songon i do nang na tuatua, sahat-sahat ni solu, sahat tu panggabean, sahat tu Tigaras, ba nunga sahat ulos na hupasahat hami, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, na hupasahat hami tu hamu sude. Songon i ma sian hami hata pasu na hupasahat hami ulos. Mauliate amangboru. Gabe ma jala horas di hamu raja i tulang nami Gultom. Suang songon i ma di bona ni ari nami raja i Gultom dohot di hulahula na marhahamaranggi raja i Gultom. Tulang na burju dohot songon i nang di angka nantulang nami, hami angka beremuna, mansai las roha nami di sude angka pambahenanmu angka na uli na denggan i. Naung singkop dipasahat hamu, i ma hombar tu adat na pinungka ni ompunta sijoljolo tubu i, di parsaurmatuaon ni i ma dainang na huhaholongi hami, Ompu Sanggam boru on. Nunga singkop be raja nami dipasahat hamu taringot ulos dohot boras sipir ni tondi naung pinasahatmu. Mansai las roha nami raja nami, diboan hamu parbue pir songon singkat ni eme na marlundu. Anggiat ma tutu lundu panggabean, lundu parhorasan di hami saluhutna. Asa songon hata ni situatua ma dohonon nami, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna. Luju-luju ma di hita angka pansamotan. Songon i ma diboan hamuna tulang, i ma ulos na ganjang dohot ulos na hapal sitorop rambu. Asi ma roha ni Tuhanta tutu marhite tangiangmu tulang. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Angka siganjang umur ma hami saluhutna marhite angka tangiangmu tu Amanta Debata, dipasaut ma hami saluhutna. I ma sitorop pinompar dohot angka siganjang umur. Anggiat marhite ulaonta on tulang na burju, mambaen las ni roha ma on di hita, mambaen sangap ma di goar ni Tuhanta. Emma tutu. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Ndang sundat pudun ia so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum patupaon nami raja nami, ala sibaenon nami na so sadia. Emma tutu. Di las ni roha nami, di naung singkop dipasahat hamu adat parsaurmatuaon ni dainang, ro ma hami mandapothon hamu raja nami. Tung holan simanjujung marsomba pe raja nami, laho manombahon i ma las ni roha nami di hamu, las ma roha ni raja i. Asa sititi ma siombahon, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi husombahon hami tu raja i, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasu. Emma tutu. Di hamu parmusik nami, naeng ro ma hami manomba-nomba raja i, tulang nami dohot angka nantulang nami. Baen damang ma jo na hombar tusi. Songon i ma raja nami, tulang na burju dohot di angka nantulang nami, na boi tarpasahat hami di partingkian on, asa dohonon nami songon hata ni situatua: Dolok ni Siambalo, parasaran ni leangleang. Horas ma hamu saluhutna angka tulang nami dohot nantulang nami na manjalo. Tu ma singkatna di hami na mangalean. Tulang, annon dung simpul singkop sude angka adat, i ma hombar tu adat parsaurmatuaon ni dainang Ompu Sanggam boru on. Mardos ni roha annon raja i dohot hulahula Raja Sidauruk. Las disi do patupaon nami amang maradophon hamu, i ma songon singkat ni ungkap hombung. Dos songon dia tulang pasahaton nami annon on songon daosion tu raja i. Mauliate. Tor songon i ma tulang na burju. Annon do i, amangboru. Annon do tulang. Mauliate. Jadi manguduti ala naung ro hamuna marsomba tu hami tulangmu dohot bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi. Hupanotnoti hami jala itangihon Debata Jahowa do burju ni rohamu dohot hasadaanmuna. Ro marsomba tu tulangmuna. Ro marsomba tu bona ni ari. Alani didok natuatua ma, di hutur dangkadangka, tadau ebeng-ebeng, ro hamu marsomba tu tulangmuna dohot mardongan hepeng. Mardomu tusi antong, anggo hami pe pos rohamuna, hami pe diboan hami ma di tangiangta, marsitangiang hita asa tung sahat na uli, sahat na denggan dung tataruhon namboru on tu ingananna parsatongkinan i. Songon na didok natuatua, bagot na marhalto na tubu di robean, horas ma hami na manjalo, songon i hamu amangboru nami, tamba ma singkat ni na nilehon ni Debata Jahowa. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, nunga sahat sude ulaon on sian tulang dohot bona ni ari dohot hulahula na marhahamaranggi. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, dipasahathon Debata Jahowa tu hita ganup sude, tarlumobi tu hamuna amangboru nami. Mauliate ma. Gabe ma, jala horas. Sehingga boi taujungi. Gabe ma tulang. Mauliate ma. Di hamu parmusik nami, ala naung tulus, tolu luang hami pasahat adat. Songon na didok natuatua, niahot mual tio, binahen tu panuhatan. Baen hamu gondang sitiotio, laos pasada hamu ma tu hasahatan. Mangolum ma jo hamu tulang, minum ma jo hamu. Di hamu hela nami, boru nami, lehon hamu minum tulangta. Jadi ala adong dope tingki saotik nai. Pinangido ma asa tauduti acaranta on, hugora hami ma raja i, bona tulang nami, Raja Sitinjak, asa marsuara ma raja i. Molo naung sahat do raja i di tonga ni alaman on, hupasahat hami mik on tu raja i, Raja Sitinjak. Bona tulang. Gabe ma jala horas. Jadi ala naung singkop saluhutna di angka horong ni hulahula, sian mulai hulahula i ma Raja Sidauruk nangkiningan dohot tulang Raja Gultom dohot